He has failed in every aspect. So, let us unite to bring a change. Hai an·ching dingtanganiko ra·bana, ku·monganiko dakna. An·ching nikenga mai dake an·chingni jatrangko singjetna. Maike dolrang kamko ka·enga. Una an·ching ku·mongna gita nangenga. Chengo an·ching dilgiparang maini gimin Congress Party-o songgrikaniko dakachim, ani ka·sara ma·gipa pagiparang, an·ching niatengenga. Jatna, songna, a·dokna, chigana, warachakna. Da·oba an·ching dilgipa Dr. Mukul Sangma maini gimin Trinamool Congress-o songgrikaniko dakaha, ani ka·sara ma·gipa pagipa? Jat aro a·songna, a·dok aro chigana warachakna. Warachakenchimode an·ching maike warachakgen, matgrik gitasa warachakgen. Bobinming baju bake ong·ja, ani ka·sara ma·gipa. An·ching sakantian nikenga, da·o mai obosta ong·e India a·song. An·chingni ideological fight saming. Anga darangkon personal, an·chingde personally darangko mitakna matnangnade aganjaengamo. An·ching kamkosa aganenga. Ideologically an·ching chengoni BJP-mung warachakbaenga aro da·oba BJP-mung warachakna nanggen. Aro warachakenchimode an·chingde sio memang tango chalangsa warachakgen. Ani ka·sara ma·gipa pagiparang, matgrik gitasa warachakgen. Iakon Dr. Mukul Sangma dakenga. Uni gimin an·ching hai Dr. Mukul Sangmani jakko bilakbatatna, Trinamool Congress-ko bilakbatatna, name warachakna, bilake warachakna, aro an·chingni dedrangna namgipa secure future-ko, pangkamgipa future-ko an·ching rikna, hai an·ching ku·mongna, ani ka·sara ma·gipa pagipa, ani ka·sara chadambe ripengska. Anga dingtangmancha na·simang sakantikon mitteltaina kusi ong·a. Na·simangni ia kan·dikbegipa All India Trinamool Congress-ni Meghalaya State-ni in charge. An·ching baksa donga Dr. Manas Ranjan Bhunia sir, jean an·chingni in charge-ba ong·enga aro Government of West Bengal-ni minister-ba ong·enga. Dingtangmancha, I wholeheartedly welcome you, sir, for being with us in this gathering. We have with us a very dynamic leader, our Honorable National Chief Spokesperson of All India Trinamool Congress and Honorable Member of Parliament, Rajya Sabha, Sir Derek O'Brien. I welcome you, sir, on behalf of people of South Tura and on behalf of 51 South Tura Block Trinamool Congress, sir. A very warm welcome to you. I would like to welcome each and everyone here. I would like to thank the organizers for organizing this program. In very short time, we managed to inform everyone, and I'm very happy. Bilongen kusi ong·a sakantini ianona re·baanina, gitik gitak ong·gen. An·ching sakantini kam ka·ani ong·gen ine anga angni ma·gipa pagiparangko, angni chadamberangko anga ku·mongna gita sikenga. Na·simang indakgipa programrangko namnikama namnikja? WE card-ko? Maini giminchim? Manderang iko ATM patneming maiba tangka okengana, tangka bang·engana. Oh, WE card-ko? Tangka okengana, tangka bang·engana. Mitamde so·e galengjok. Uade misunderstanding ong·enga. Mo?